Par un incroyable hasard, des milliards d'incroyables hasards, tant d'imbroglios de spermatozoïdes depuis la préhistoire. Un beau jour, j'arrive sur la Terre, comme Robinson dans son île. Né, c'est-à-dire débarqué, jeté à la côte, tombé du ciel. Né ce matin, comme vous et moi, d'une femme. Une bestiolette, comme une autre, un animalet, le bébé de Dieu. Je suis là. Le monde est là, dans cette ville d'Assise. Une cité comme tant d'autres en Italie, perchée sur une colline avec un roc au bout. Toute une petite nichée de maisons bariolées, ocre, pistache, terre de sienne, ses hautes murailles par pans et masses, ses places équestres, le campanile arborescent, le cocagne palazzo, où, parmi chiens chiennants et mouches mouscaillants, parmi pigeons à pied, chats et mules, grouillent, jacassent, trottent, pleurent, rient, de drôles de créatures brassues et patues, mi-insectes, mi-mammifères, les hommes, quoi. Avec aux alentours, dans le dévalement des oliviers et des vignes, dans le détail du ciel, je ne sais quoi de follement tendre. Quelle ambiance! Un parfum, la marque de fabrique de Dieu. Et par là-dessus, un vaste quadrilatère d'azur azur. Il y a donc le soleil. C'est évident, il soleil. Le soleil large comme un pied d'homme. Il fend le ciel. Il saute de montagne en montagne. Il enjambe la rivière. Il baise le toit. Il y a cet innombrable firmament de toutes parts, comme l'âme de l'homme, épais et cru, comme la pulpe de la Genèse. Allègre et fou, comme un papillon bleu. Il y a ces continents entiers, partagés et départagés en presqu'îles, alpages et nations avec leurs mamelles de mer. Il y a les grands fleuves mondiaux à grosses eaux marchandes. Et puis tout à coup, dans le recoupement des airs, un ruisselet préhistorique et nouveau-né qui rit et chante sur la mousse. Il y a ces immenses plaines charnelles, toutes quadrillées, triangulées de céréales, vignes et tournesols, avec à tout bout de champ ces drôles d'hommes à bœufs, à outils, à mains, qui grattent magiquement le sol pour y traire miels et vins, farines, huiles et laits, partout. De gras villages en pagaille, avec la mule archi-ventrue sous l'auvent et la fontaine valseuse, de grosses fermes animales, coiffées de paillères, enjolivées de chariots, avec une fraîche pyramide de crottins blonds fumant devant l'abreuvoir, tout un lacis de moulins, de chapelles, d'entrepôts, le tout dûment rejointé à chemin de terre et chemin d'eau, les péniches à vin au fil de l'écluse, les caravanes de mulets à pompons de corail chargés de maïs et de sel marin. On voit l'énorme charretier rougeau qui embrasse toute la route à grands coups de fouet au ciel. Ici, une vache studieuse, herboriste, plate comme une foisse sur fond de pré. Là-bas, tout un tonnerre de beaux chênes jupitériens aux racines théologiques
à l'air moral. Sur une meule de paille écrue, deux pigeons pigeonnent et pigeons qui pigeonnent. À qui mieux? L'ergot joyeux de rille, un grain de beauté au bec. Un feu de sarment brûle derrière la haie, dans un crépitement d'escargot. Le grand chien roux, patte en l'air, interroge Dieu. Il y a une libellule depuis le déluge qui suce un jonc. La moindre mouche sur Mika, c'est une mouche des mille et un matins, avec son corselet des dimanches, ses pattes manuscrites, son cul vermillon. Il y a ce scarabée, avec sa chape d'or vert, sa démarche pontificale, ses intelligentes antennes. 600 000 espèces d'insectes. Alléluia! Il y a les œufs de bouvreuil dans leur nid, comme une poignée d'étoiles, l'odeur du trèfle le soir, après le prompt orage d'été, le pigment de la gorge de la sarcelle, du temps qu'elle se fait belle pour couver. Le moindre brin d'aristoloche est jusqu'à sa ciballition. Qu'est-ce qu'un agneau, sinon un papillon de prairie? Un oiseau, sinon l'âne du ciel? Et il y a justement l'âne. Âne en diable. L'âne en douce avise une touffe de menthe, si oblique. À pecno criant et bâton haut, la brave bête n'oppose qu'une once de silence. L'âne, honnêtement, penche le cou vers la vie. Et pâture, arc-bouté au soleil, il tète l'herbe, in secula seculorum. Qu'y a-t-il, de par le monde, de plus innocent, joyeux, sacré qu'un âne, jusqu'aux oreilles, jusqu'à ce braiement, comme la foi qui fait bondir les collines. À l'arrière-plan, il y a cette femme jaune qui fane en cotillon d'opéra. À gauche, ce parfait laboureur qui gouverne son sillon de style. Là-bas, ce grand cheval primordial avec son chapeau de nuage. Par-delà l'horizon, il y a toutes les forêts de l'Amazone et de l'Oural, avec leurs hippopotames en herbe et leurs scarabées barissants, leurs fourmis géantes, articulées de pied en cap, leurs scolopendres archi-archaïques, tout emmêlés dans leurs mille pattes, leurs papillons équestres, leurs oiseaux fous. Il y a les féroces déserts, les vastes vallées à delta. Par-delà l'histoire, il y a ces capitales légendaires à la queue leu-leu, le long des civilisations avec leurs ineffables noms, Palmyre, Babylone, Jérusalem. Et là-bas, du côté de l'ombilique Urbi et Orbi, il y a Rome, avec son grand pape somatique, énormément charpenté, dont les Raphaël et les Titiens peindront à jour le vaste rable de pourpre quadrangulaire, la trogne maflue, l'âpre lippe, et cet œil bleu myosotis sous la haute tiare encyclopédique. Le tout indissoluble. Un tissu sans couture. Ôtez un goujon, ôtez un roi et l'univers s'écroule. Le tout innombrable, des millions de coquelicots, des millions de gazelles, chaque oiseau des millions de plumes, le moindre acacia, des millions de feuilles, et les gouttes d'eau de la rivière, et les battements de cœur de l'écureuil à milliards. Abusez toujours. Le nom de la nature est inépuisable. Vous demandez une autruche, elle vous en offre quatre. L'autruche, l'émeu, le nandou et le casoar. Qu'est-il besoin de fables? Qu'est-il besoin d'atours ni de chantournements? C'est la vaste terre toute nue. La terre au soleil qui vous saute au cœur, qui vous éclate au sang.
À 20 ans, l'âge où le rêve monte à cheval, éclate la guerre entre Assise et Pérouse. Qu'est-ce que la guerre ? Qu'un jeu encore ? Un autre jeu ? Un adolescent a le goût de la gloire comme l'appétit de l'amour quasi organique. C'est orgiaque, la bataille à vue de nez. Ça avive la virilité, ça empanache l'imagination. On se voit déjà cueillant Pérouse au bout du doigt, pataugeant dans les lauriers. Ha ha, Pérouse a lâché pied. Pas le moindre ennemi, à perte de vue. Pas la queue d'un, pas un pecno, pas un âne. On enlève mas et villages, sans coup férir, déjà vainqueur. À Pérouse ! Cependant, peu à peu, la chose tourne. On ne sait quoi dans l'atmosphère, dans les moelles. Les hirondelles volent bas. Les nuages grossissent à vue d'œil. Quelqu'un a crié « Halte là !» Une brusque averse fait rage entre un ciel bleu et un ciel bleu. Émasculant les cuirasses, affolant les sabots et les chevaux de hennir, et tout à coup, quelques pérugins dégringolent du haut d'un saule, un autre d'un acacia, d'un cyprès. Il en sort de partout maintenant, camouflé au poil dans les buissons d'aubépine, dans les roseaux. Là-bas, derrière nous, un corps de cavalerie nous coupe la retraite. Trahison ! Et l'écho répète. Sauf qui peut ! Ah, la belle et bonne embuscade ! Encerclée de toutes parts ! Ça décampe joliment. À toutes jambes. Ventre à terre. Ça virevolte, zigzag, s'éparpille au vent. Ça éclate. Pique du nez. S'abat de tout son long sur la terre trop profonde. Ce ne sont que chevaux écrabouillés. Corpulents fantassins aux criantes entrailles. Un fouillis de jambes gigotantes qui accusent le ciel. Une large cervelle béante au firmament. Partout, de grosses taches de sang à quatre feuilles dans les trèfles. De sang carmin sur une gorge albâtre. De sang, sang de bœuf sur une casaque cacadois. En un clin d'œil, tout est fini. Il y a donc la trahison. Il y a donc la mort. Des millions de morts pour un bout de province. Une nuance religieuse. Une idéologie oblique. De jolies phrases dans les bouquins, de beaux macchabées dans les prairies. Et pour moi, les geôles de Pérouse. Ça sent l'urine rancie. L'ombre folle. La pierre éternelle. Ces brusques rats en diagonale. L'araignée comme Caïn dans son coin. L'absurde chauve-souris. La vermine. L'ignoble promiscuité, l'obscène climat. À travers les murs, par saccades, les cris gras, les éclatements d'os de la torture. Le chuintement des brodequins, les épais silences. Un jour, le geôlier en ricanant me révèle le nom du traître. Une des meilleures familles d'Assise. Et le prix ? Ah, il y a donc quelque chose de pourri dans le royaume du soleil. Mais de retour à Assise, libéré à rançon, échangé,
Quel bouleversement! Va, François. Va, François. Va, François. Errer par hasard par les rues, parler seul le long des murailles, jeter des baisers aux hirondelles, tout à coup faire de grands signes de croix dans l'espace. Va, François. Entrer dans la société par la porte du travail. Comme papa, vendre du drap, trafiquer velours et serge, au nez drap et entourlouper le client. Voilà donc l'alpha et l'oméga. Aujourd'hui, demain, à perpétuité. Du drap bleu, ventre saint gris, cramoisi, 10 mètres, 300 mètres, 10 000 mètres, vendre du drap vendre, du vendre drap, sempiternellement. Le jeu du drap. Le jeu du plaisir. Le jeu de la vie. Qu'est-ce que la vie? La vraie vie. Un poisson dans l'eau. Une libellule au soleil. Un hippopotame dans le marigot savent ce qu'est la vie. Et l'homme. Vivre. Faire la queue à la boutique de la mort. La vie, avide. La tyrannie du calendrier. Condamné à son pays, à son époque, à son espèce, à perpétuité. Rien ne bouge. La boutique paternelle pue l'éternité. 22 ans déjà. Le temps passe sans chef-d'œuvre, le temps passe sans laurier. Or, tout repose sur la santé comme sur une pointe de cristal. Toute cette fragile horlogerie de nerfs, de muscles, de fonctions. Et François tombe malade. Étrange maladie. Polymorphe et comme symbolique. Est-ce la tuberculose? Certes, les cachots de Pérouse sont peu propices aux jeunes os. La maladie. Il y a donc la maladie. Entre la vie et la mort, d'insatiables semaines. Ce côté fétide de la maladie, déjà charogne. Ce corps que le vent transperce, au lieu d'y gonfler les voiles, le cœur vacant. Un beau jour, il se rétablit en flèche, François, et puis se ralanguit. L'imagination rentre en jeu, mais non le sang, non les sens. Ces brusques convalescences ont ces zigzags. Jusqu'à ce qu'on puisse fêter ma guérison, dans quelque taverne ad hoc. Bernard de Ventadour, Arnaud Dariel, Pierre Vidal, de fameux troubadours. Un soir d'orgie, quelqu'un, le plus ivrogne de la bande, vous débuche quelques fillettes et dardard, l'acculant à la ruelle. J'ai vu, de mes yeux, vu, les mille et un amours. Les postures, les impostures, les jeux de peau, les vautrements dans les hautes herbes sous la narquoise lune, les échelles de soie, les soupirs infinitésimaux. Mais ce soir, cette folle curée,
Ces cris d'enfants dans le silence du ciel, cela m'écœure. Cela me révolte. L'amour, ça? Assez, assez. Je bouscule d'emblée toute la meute. Puis à l'enfant, comment t'appelles-tu? Claire. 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 22 ans déjà. J'étais échec et mat. Ah. Et tout à coup, voilà de nouveau la guerre. Cette fois, entre le pape et l'empereur. Je déjeune d'un œuf sous le platane, je me régale d'eau, et en selle, je chevauche tric-trac depuis des heures. Et déjà, on aperçoit le campanile de Spolète à l'horizon. Lorsqu'au détour du chemin, je vois venir à ma rencontre un étrange personnage. Une espèce de roi de type en uniforme vert et jaune. Tout cuirassé d'écailles, tout croustillant au soleil. Le stupéfait, je pique des éperons. François s'avance et l'autre s'avance. François sur son cheval de guerre de 700 kilos la lance au poing. L'autre solitaire et à pied. Je m'en colère, je crie, je tire sur les rênes un grand coup. Mais l'autre, pas à pas, se rapproche toujours. Toujours énigmatique, imperturbable, mystérieux, redoutable dans la mécanique de son pas. François lance son cheval au galop. Alors je reconnais l'homme, je reconnais le lépreux. Un fantastique lépreux, d'estoque et de taille, tout chamarré d'ulcères. Et tout mangé de vers sanguinolent comme un crapaud de printemps. Le cheval s'arrête. Et je crois entendre une voix. Quo vadis François? À la guerre? Il n'y a qu'une guerre. C'est l'esprit de la guerre. Combattre l'ennemi? L'ennemi est à l'intérieur. L'ennemi, c'est toi. Le mal, c'est l'autre. La famille, la société, le monde, Dieu. Le mal, c'est toi. Alors je sus, je sentis au fond de mes moelles qu'en effet, l'ennemi était là, tout armé d'épées et de pus, couronné d'épines de soleil. Je jette mes armes au diable, je saute de cheval. Devant moi, le mystique épouvantail suinte tout entier au soleil. Je m'approche, je l'embrasse à plein bras, le baise sur la bouche avec des pleurs et de petits gémissements de plaisir. Puis, je lui donne ma bourse, je lui donne mon cheval, et demi-tour, je m'en retourne assise, à pied. Chapelle de Saint-Damien, bien décrépite en vérité. Un charpentier de taille, un brave maçon, voilà ce qu'il faut. Quelques capitaux donc. Bon, chez mon père, prendre quelques ballots du plus beau drap, trafiquer la marchandise à la foire et dardard rapporter le magot. Au travail. Et au travail, charpentier, briquetier, charrier, les beaux moellons, trayer le cordeau. Die!
Tout Italien est né maçon. Et sous l'antique soleil, le naïf travail joue le jeu. L'église tombée en ruine, en quelques jours, la ligne de fête respire. Le toit chante de tuiles. Va, François, et répare mon église. J'ai écouté la voix et j'ai tout dépensé pour ma chapelle. Ah, voilà ce qui me reste. Je vous le rends à toi et maman. Et je m'en vais. Là, je quitte le domicile paternel. C'est la loi de l'oisillon et de l'éléphanteau. Tout cela me brûle. Ces étoffes, ces souvenirs, ces membres même me brûlent. Le droit paternel. Votre droit paternel n'est qu'un de ces pseudo-droits archaïques, moyenâgeux, comme le droit de cuissage ou le four banal. Un instant d'instinct. Voilà tout votre droit. Nous sommes nos propres parents. Allez, à poil! À poil! À poil, comme toutes les créatures de Dieu. À plumes, à écailles, à élytres, à écorces, dans l'air large et humain. La solitude, le silence et le soleil sont les trois grâces de la nature. Allez, à poil! La peau tout illuminée de feuillage, les fesses rayonnantes d'imprimerie. Heureux de mon pied droit, heureux de mon pied gauche, heureux de l'espace et du temps. L'homme garde toujours un peu de terre à l'âme. Comme la grive, un peu de guille au bec. Ah, je suis libre! Libre. Oui, mais pourquoi faire? Libre de marcher sur la tête? De boire la ciguë? Où est la piste? Où est la fanfare? Retourner à Saint-Damien. Retaper ma chapelle. Choisir la bonne meulière. Casser la brique à plat de paume, le moellon du revers du marteau. Tout est bon. Fragments d'éboulis, cailloux de rivière, tessons. Et si le matériau s'épuise? Bon, tout assise et carrière. Retaper des sanctuaires caducs. Rapetasser des chapelles en loc. Allez, après Saint-Damien, Saint-Pierre hors les murs. Saint-Gimini, la portion cule. La portion cule, douce syllabe. C'était une antique petite chapelle, 4 mètres sur 7, perdue au fond de la vallée, dans l'épaisse forêt. Et tout en ruine. Dès que je l'ai vue, ce fut le coup de foudre. Et la voilà maintenant, dans tout son spectacle. Mi-blanche, mi-vieil or, avec une brochette de mésange sur le campanile. Ah, j'aimerais rester ici, longtemps. Toujours. J'ai 27 ans, l'âge où l'âme prend du corps. Frère Léon, frère Léon, sais-tu ce que c'est que la joie parfaite? Frère Léon, petite brebis de Dieu, ouvre tes tablettes et note vite ceci. Même si nous étions les plus grands saints du monde, des phénomènes de foi, des Hercules de vertu, écris et retiens bien ceci. Ce n'est pas la joie parfaite.
frère Léon. Prends ta belle plume et note à grands traits ceci. Quand nous connaîtrions les simples et les astres, les propriétés des oiseaux et des poissons, des pierres, des arbres et des eaux, quand nous serions philosophes, sorciers, prophètes, écris et souligne ceci. Ce n'est pas ça, la joie parfaite. Quand nous aurions le don des langues, assez de verbes et d'éloquence pour convertir les pires monstres, les infidèles du monde entier. Mets-toi bien en tête et note parfaitement, ce n'est pas ça la joie parfaite. Petit frère Léon, écoute bien et note en grosse capitale ceci. Quand nous ferions miracle sur miracle, quand nous aurions le pouvoir de rendre la vue aux aveugles et jusqu'à ressusciter les morts, Yam fouettet. Oh. Non. Non. Ce n'est pas ça, la joie parfaite. Petit frère Léon, suppose qu'en arrivant tout à l'heure à la portioncule, à demi-mort de faim et de froid, suppose qu'à notre appel, après avoir fait longtemps la sourde oreille, le portier enfin s'amène grommelant. Et qui est là ? Ce sont de pauvres petits frères. Hein ? Drôle de petits frères. Dites plutôt de la brigandaille. Oui, passez votre chemin. Eh bien, si nous acceptons injures et sarcasmes, non seulement avec le sourire, mais avec délice, alors, ô frère Léon, ô petite brebis de Dieu, écris hardiment et note en pleine page ceci, voilà ce que c'est que la joie parfaite. Et puis, affolé par l'ouragan et voyant dégringoler la nuit, suppose que nous ayons l'audace de frapper encore un petit coup interminable et que l'honnête portier, exaspéré par tant d'insolence, ah, par exemple, en voilà des lascars, en voilà des salopards, et voulez-vous me foutre le camp en vitesse? Voulez-vous que je vous lâche les chiens? Eh bien, si nous endossons tout ça, beau jeu, de tout cœur, avec amour. Ô petit frère Léon, sache et écris de toute ta grande plume, voilà ce que c'est que la joie parfaite. Et si malgré tout, embourbé dans la neige jusqu'aux entrailles, désespéré et à l'agonie, nous essayons de frapper encore à la porte, machinalement, en pleurant et gémissant sans arrêt. Mais le bonhomme, fou de rage cette fois, se précipite sur nous, un gros bâton de houe au poing, et nous saisissant par le capuchon comme Guignol, nous matraque à toute volée par la neige insensée. Eh bien, si nous savons souffrir plaies et bosses, larmes et sang, non seulement avec politesse et philosophie, mais avec un sombre appétit, avec une folle volupté. Alors, petit frère Léon, petite brebis de Dieu, note bien, n'oublie jamais, et enregistre pour les siècles des siècles, ceci. Voilà ce que c'est que la joie parfaite. Mes frères, les oiseaux, vous, roitelets plus augustes que des rois, vous, pintades,
Et vous, brune tribu des pinsons. Et vous, Wa, ô Waï. Et vous aussi, pourquoi pas, antique chouette au grand nez. Vous, Pi. Et vous, Pic. Et vous, bande de grandes grues. Et vous, petit poussin en chocolat de couleur. Oiseau, copeaux de vie, envolés de la varlope du charpentier du monde, parcelles de substances aristocratiques, molécules d'être, points d'espace, oiseaux, pollen vivant, véhicules des germes et des causes, lignes d'anges, cœur de cœur. Je vous ai, oiseaux, appelé mes frères, dans la plénitude de la fraternité, je vous ai distribué les symboles suprêmes. Sous les apparences du pain, je vous ai donné les profondes essences de mon être. Ma langue ailée, ma cervelle et mon cœur. Tous et jusqu'aux rapaces, je vous ai comblé de nourriture et de spirituels festins. J'ai voulu me mêler à vous de toutes les gouttes de mon sang. J'ai voulu communier en vous et que vous communiez en moi. Au fait de mon imagination, je vous ai vu au bord du ciel comme les images de Dieu. Je vous aime, oiseau, parce que vous connaissez le vol. Mes sœurs, les fourmis, rendez grâce à Dieu, qui vous fit menu, afin que votre mort fût un exemple d'acceptation et de modestie. Votre anéantissement muet éveille dans le cœur des hommes d'étranges résonances mystiques. Je ne sais rien de plus grand que le silence, si ce n'est cette sorte de consentement au tout dont se drapent les tragédies des infimes. Vous êtes, mes sœurs mortes, les nécessaires instruments de quelques-unes des meilleures manœuvres de la vie. Paix à vos courtes cendres, paix à vos corselets, à vos crânes, à vos pattes de ciel. Le faucon s'élève dans les airs, avec dans ses serres un chardonneret hurlant. Mais quoi ? Cela vous plonge dans la consternation. Mon enseignement vous est-il encore à ce point fermé? Il est bon, mes frères, que l'araignée bouffe la mouche, que le moineau gobe le chêne-vis et que le faucon croque le rossignol. La création est une et ses divers éléments s'enchevêtrent les uns aux autres au moyen de gosiers, d'œsophages et d'anus. Le monde vivant est une chaîne perpétuelle dont les anneaux sont les justes organes du rapt et du dépècement. Que serait un univers où chaque molécule aurait indépendance et isolement? Planète froide, sans ventre et sans vie. Mais notre planète à nous est belle et joyeuse, dont tous les rouages se lubrifient sans cesse dans la douce huile du sang. Azote, cornes, arbres et bêtes, tout se plie au magnifique régime de l'alimentation universelle. La divine fonction de l'être est de servir de nourriture à l'être frère. La mort n'existe pas dans la nature, la mort naturelle. C'est une invention humaine. Toute bête est aliment. Le spectacle se termine dans une grandiose entre-immolation. Ce goût des créatures l'une pour l'autre, jusqu'à la consommation, est-ce appétit ou fraternité? Consommation, communion, n'est-ce que consonance? Manger, être mangé,
comme mâle et femelle, comme électricité positive et négative, comme naître et mourir, sont les deux pôles fondamentaux de l'existence, le fatidique duo. Nourri de gazelle, le lion devient-il gazelle comme la gazelle lion ? L'alouette est-elle créée et mise au monde pour l'épervier par droit de convention originelle ? Le lapin saigné par la belette, la grenouille dans la gueule du serpent le savent. Jusqu'à parfois, une étrange complaisance. Cette posture de l'antilope qui fuit pour mieux tendre la nuque au croc. Ou la mygale, qui bien que plus forte et plus venimeuse, ne se défend jamais, mais se livre au pompil comme à l'époux. La victime qui donne sa chair. La mère qui donne son lait. Entre le croquant et le croqué, où est le plus vierge plaisir ? Le mot-clé, là aussi, est amour. Mes frères, les oiseaux. Mes frères, les atomes. Mes frères, les soleils. Mes frères, les Françoisiers. Oh les cœurs, frères. Le sac et la corde. Voilà l'uniforme. La corde pour se pendre au ciel. Le pas. Voilà le style. L'œil. Toujours frais, riche et vierge. Le cœur. Voilà les talons. À la fin, les plantes même portent capuche. Ce sont des capucines. Les oiseaux, même capuchon. C'est l'alouette à capuchon. Ils sont dans les vignes, les moineaux. Ils ont pris la clé des champs. Les Françoisiers. Et par-delà la terre, par-delà les siècles, voici Jacqueline. Ouais, elle est femme. Et la règle est interdite aux femmes. Qu'à cela me tienne, je la baptise homme. Ce sera... frère Jacqueline. Jacqueline Frangipani. Une belle jeune femme de 22 ans, grassouillette comme une caille, mordorée comme un brugnon, la peau vénitienne, l'œil andalou et un cœur de pure chair. Elle réussit si bien son fameux gâteau d'amande à la Morterolle, à quoi elle a donné son nom de Frangipane, enfin le nom de son mari. Mais ce brave homme eut le bon sens de mourir assez rapidement. Amen. Homme ou saint, on est plus à l'aise avec une femme mariée qu'avec une vierge. N'est-ce pas, frère Anne ? Mon loup d'entrailles, digne de ma plus délicate, ma plus mystérieuse tendresse. Tu pourrais m'avoir des enfants. Oh, tu sais bien de quel pouvoir je parle. Je suis un homme de chair, et de la plus fine chair, sensible aux filles, comme la narine à la rose, et le tournesol au soleil. Est-ce qu'il y a de charnel rosé dans ce mot « jeune fille » ? Pourquoi mon cœur y serait-il impie ? Tout cela sent bon la fougère adolescente. La soleilleuse sève, la naïve œuvre de chair à vénérer de Vénus, comme la rose et le pin. Laissez les corps aimer leur corps, laissez le corps corporer. Le sexe règne et ne gouverne pas, voilà la solution. Thank you.
Jacqueline et mon aventure. Claire, mon roman. Claire. Un nom d'eau. De feu. D'esprit. Le nom de toute femme, en principe. Quel âge a-t-elle ? 16 ans. Est-elle blonde ou brune ? Blond de fond. De ce blond majuscule, substantiel, physiologique, qui imprègne jusqu'à la moelle et jusqu'aux entrailles. Les lignes les plus courbes. L'oreille. La joue. La lèvre. La ligne courbe. Le plus court chemin de l'âme à l'âme. Mais une tête droite, qui est droit sur un coup droit. Là est la casse. Nul chantournement. Mais la poitrine la plus... map mondée et de hautes jambes d'escalade, de quoi sauter de l'homme à Dieu. Et les mains ? La délicatesse des doigts et l'énergie de la paume. L'amour et le pain. Et les yeux ? Les yeux. Tout l'ineffable dans les yeux. Tout le solstice. Tout le perlimpinpin. Les yeux... une goutte de ciel incarnée entre deux paupières. Si elle ne venait pas ? Oh, elle viendra. À minuit, nue, heure militaire. Tout est réglé, ce matin même. Tu l'as vue ? J'avais rendez-vous avec elle. Rendez-vous ? Oui, rendez-vous tous les matins après la messe, à Saint-Georges. Derrière le troisième pilier, à gauche, c'est classique. Elle se sauve, je l'enlève. Un enlèvement ? Un véritable enlèvement. Et minuit sonna. Elle tâte la corde à nœud, enjambe, se cramponne, commence à descendre. Elle glisse. Elle tombe. Oui, tombe. Dans les bras de François. À la portion cul, j'allume les cierges. Lentement, Claire enlève son manteau, le répand à terre. Elle ôte ses gants, les jette à terre. Elle ôte ses bagues, ses bracelets, ses colliers, les jette à terre. Elle retire son bonnet, déboucle sa ceinture. Déchausse ses escarpins de soie et jette le tout à terre. Les vives des frocs jonchent le sol brillamment. De temps en temps, elle me regarde comme un enfant de cœur. Elle ouvre son corsage, dégrafe sa robe, laisse choir à ses pieds. Repose tout cela négligemment. Elle est là, droite, et tranquille, comme une colonne, et comme un arbre. Alors elle arrache ses trois peignes d'écailles, et la vaste masse blonde de sa chevelure physique lui ruisselle longtemps sur les épaules, comme toute une journée d'automne. Ainsi, toute dépouillée et comme pillée, elle a un sourire ineffable. Son visage nu jaillit à vif de cet encadrement de cheveux avec un air de victime, viol ou couperet. Mais elle sourit de plus belle, de tout son corps. Du haut des cils à ras-orteils, inaccessible, incorruptible. Je lui présente les insignes, le sac de bure, la corde, les sandales de chanvre, qu'elle revêt d'instinct en cérémonie. Ainsi vêtue, elle prononce les trois vœux réguliers, puis,
Avec quelle salive le vœu spécial, le vœu d'obéir à François comme à son seul maître. Je viens de l'hôtel à Claire, de Claire à l'hôtel. Alors, je m'arme de vastes ciseaux de fer. On n'entend plus dans le monde entier que le cisaillement métallique et les touffes de cheveux tombés, comme des étoiles filantes. Cela tombe à terre, en vertigineuse spirale. Cela s'amoncelle en vif gerbier d'essence. Ouais, comme une autre virginité. Tout fait silence maintenant, tandis que les immenses ciseaux, torsade à torsade, tranchent toujours les folles fleurs de volupté. Et mon cœur de chair, à chaque coup tressaille au tressaillement des ciseaux de fer. Elle se redresse, la tête nue. Et libre. Je vois. Je vois tout le drame de l'ordre. Je vois à perte de vue les querelles, les déchirements, l'émiettement de l'ordre. Je vois Élie bataillant contre Antoine, Bonaventure contre Jean. Je vois les prisons, les bûchers. Et sur les bûchers des frères, brûlés vifs. Je vois un pape même, chassé de son pontificat pour franciscanisme. Ils ont maintenant des chaires à l'université, tous docteurs, chamarrés d'hermine. Frère Agnello de Pise bâtit un couvent de marbre et d'or à Canterbury. Frère Élie va construire à Assise une basilique du tonnerre à Gran Carrare et Giotto de Galla. De parfaits franciscains. Un franciscain doit être pauvre, comme Bernard, honnête, comme Ange, intrépide, comme Jean, éloquent, comme Masséo, calme, comme Genièvre, aimable, comme Roger, sublime, comme Égide, simple, comme Léon. Tout est-il donc fini? Et ma courte vie déjà vendangée? La vie, un cri de joie, un soupir d'amour, puis une interminable amertume? Et l'amertume en voûte. Ils finiront par m'expulser de l'ordre. Je m'en vais. Loin des hommes, je m'en vais vers la hauteur. Je prends le maquis de Dieu, sur l'alverne, droit au ciel. Le pas de l'homme, la respiration de l'homme, l'âme même de l'homme suivent le mouvement, s'altitudinisent. À mesure que je monte, je me sens plus François que jamais. À vue d'en haut, il semble que le Créateur, ayant mis les sommets en place, a lâché la bride aux échafaudages. Tout le décor se décroche et glisse aux abîmes avec
les erreurs de fonderie, les bavures, et peu à peu avec les dépouilles de la nature, les sables, les brouillards. Tout cela roule et dégringole. L'homme même dévale des hauteurs avec toute sa crasse, ses fientes et sa malice. Il s'installe et se vautre là-bas, en bas, dans les bas-fonds et les marécages. Laissez-moi seul au sommet de l'Alverne. Laissez-moi jeûner. Le jeûne prédispose au vertige, au spectacle. Laissez-moi, face à ce vaste firmament, de plein pied avec le zénith, seul avec Jésus. Enfin seul, en tête à tête. Comme on dit du taureau dans l'arène qu'il cherche l'homme, je cherche Jésus, le corps à corps. Je vois sa croix, grandeur nature, toute dressée, contre un ciel à peu près identique à ce ciel de l'Alverne, et le grand corps blanc et blond marqué de chevelures et de sang qui pantèle et soubresaute sur son carré de bois, la tête épineuse, un peu penchée à gauche, par maladresse ou par amour. Je vois à l'œil nu chaque plaie, les cinq plaies, chacune à sa place et dans tout son éclat. À chaque paume, le trou du clou, tout éclaboussé de grosses gouttes violâtres et d'amas vermillons. Un épais clou d'artisan à bout carré. Les deux pieds sont cloués ensemble l'un sur l'autre, par économie. Un énorme clou comme une broche à bœuf, planté obliquement à travers les métatarses, tout un chaos de chair boursouflée et de sang caillé, le gros sang a giclé jusqu'au tibia. Une fine dentelle de gouttelettes s'instille jusqu'aux orteils, et la magistrale entaille au flanc, encore toute lancéolée, béante jusqu'à l'ultraviolet, avec ses lèvres lits de vin bordées de plomb. Deux minces filaments de sang pourpre ont roulé le long de la blanche peau comme deux pans de loque. Et ce pauvre ineffable visage d'homme, avec ses folles épines en zigzag, où seul l'œil reste Dieu, l'œil étant le ciel de l'homme. Et ses deux bras immensément ouverts à l'homme, l'arcature des épaules, la torsion du torse, la crispation d'un jarret, et soudain le spasme de tout le corps, comme le pigeonneau que la paysanne étouffe entre deux doigts. Je suis là, les yeux sur la croix, hanté, obsédé, intoxiqué par cette croix. Enceint de cette croix, et je me sens suspendu à cette croix, accouplé à cette croix depuis les cils jusqu'aux orteils, fibre à fibre, membre à membre, plaie à plaie, les plaies se font écho, pure mêlée de la nature, comme le cerf au cerf affronté, le baiser de la menthe et le pli de genoux de la gazelle sous le tigre. Cette vaste croix du Christ se décroche du ciel et se précipite sur moi. Que ses plaies éclatent dans ma chair comme le tonnerre. Que je tombe la face contre terre sous le poids de Dieu. Comme après une attaque. Une attaque du ciel. Tandis qu'autour de moi, l'humble terre continue à faire son métier de terre.
Après cela, il ne reste plus qu'à mourir. Une simple formalité. Septembre, la saison des myrtilles et des framboises. Le temps des cueillettes et des vendanges. Les bêtes songent à la mue, à la migration, les arbres à leurs racines. Et moi, je me sens libre, désormais. Hors histoire, en sursis, ici-bas, et comme en vacances, parcourant une dernière fois les paysages de mon enfance, mes ermitages. Saint-Damien, clair à joncher le chemin de fleurs d'églantier, peint le seuil à la chaux pour m'accueillir. Ah, c'est plus la petite Claire de 18 ans, hein. Ses traits ont pris autorité. Adieu. Je vous bénis. Tant que je peux. Et plus que je ne peux. Fonte Colombo. Adieu, bien-aimée fontaine aux colombes, où les moutons paissent des hiéroglyphes et où les oliviers sont pleins de filles en zigzag sur leurs échelles, le panier à bout de main, le soleil à bout de cuisse. Ah, je voudrais envelopper tout cela dans ma mémoire, comme une vieille femme noue un louis dans son mouchoir. Adieu, Rivo Torto, où je bus à 20 ans la plus jolie eau de ma vie. Adieu. Adieu, Cortone. Élie, je te laisse faire. Tu veux à tout prix me ramener au bercail, que je meure en beauté dans ma bonne ville d'Assise. Eh oui, on guigne ma dépouille. On spécule sur mes cendres. On veut m'acheter à Nocera pour 500 000 florins. Aux enchères, Saint-François. Mais Assise s'affole. Ils se sont déjà laissés voler 5 crispolto par Bettona. Alors ils exigent leur saint mort ou vif. En vérité, je suis plus aminci que jamais, perdant mon sang par tous les stigmates et victime de fréquentes hémorragies. Mon ophtalmie a brusquement empiré, je suis quasi aveugle. De retour enfin à Assise. Je retrouve ma fondamentale, mon imprescriptible portioncule. Ah, je peux mourir. Je voudrais encore faire un geste d'adieu à tous, à quelques échantillons de chaque règne. Frère Léon, apporte-moi une plume d'oiseau. Une feuille d'arbre. Une olive. Un caillou. Une poignée de poussière. Frère Maceo, apporte-moi une truite arc-en-ciel. Un essaim d'abeilles. Une baleine. Frère Égide, apporte-moi un brin de persil. Un nuage. Le tonnerre. Un atome. Frère Jacqueline, un peu de cette si bonne frangipane.